Kardong pinya da babirta long pen resami rani timongpi. Tangte pinya da babirta arjuik Ingnam rekomasai kamalong vorengang hoya men pen tangka ken pua birta klang da pita ingnam rekomasai kamatum karjulong lila pen kachini niason chikrong de. Karbianglong Autonomous Council kapachari jiaphan Karbianglong atatum BJP sorkar aphan pahayo. Bonta rong ruparlo kapaklar nangji kapaching thu nangji alar kachupang lima jutangsi kapathi. Karbianglong atheng pi theng prang kanghu sangti along koila kanghu RCC ringwell kitu kapatangte 4 lane atwar kasana malong leki konduna namalong pen department along kikle matum tangka ke endun 4 lane along kuti atangka kapanglim vorenga varsai nang pipo pu amen pen tangka ke enpu alam ki keklang lapen ingnam rai kamasai kamalong vorenga hoya men pen tangka ke en aron re pen vorenga hoi ki pialam ki klang da pianta Karbianglong Autonomous Council kachariatum ingsamri Karbianglong along ke Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhang hello ajakong ke thenai pusi aratatum chethan lapen lapuan cabinet reng ajakong ke dua hosi kuti atangka kapangli aron re pen vorengang hoya men pen tangka ken pualam ki klang da pita karjulong le kachini ni lapen ingsai pi ha heden tangte la henloma rat kapahaya le pusi chirok tok aratatum pen ningje Vorengang hoya men pen tangka ken puat tumaphan nang ingsai pinang jipu ratatum ke hang alam the Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhang pen lam the isita ningje jele rat kapathevek rat kapahayvek asorkar lapen kacharia tumaphan rat kachoning rialam the panung kukpoma puta ongdung aratatum pen karjupatu Corruption free asorkar hotsi lapuan corruption ki ongare raputhak ratatum si ingsai po bonta rat nangkang saya hot nang nitu majakong avidachi nonarat ke dua hot ke chok jabang po aphan ingsai pi haiji mamate pipe ma ke muapor si ethan po Traditional Medical Institute mate Homeo Health Sciences Institute ke bipona puthak pini Managing Director Dr. Vidya Singh Bepen Karbianglong arataphan lamthe kapalong po Dr. Vidya Singh Be alangli Homeo Medicines mate Homeo Health Sciences aputhak ajilding kluipen nang klem pompen wangbomsi pini alangli pen isi Karbianglong arataphan birta keme pangthakpo alangli Homeo Medicines aputhak ka research pen kelong ateng Karbianglong alota medicine chipato plupen un pusi alangli pen lamthi paklang Phukiso, Pokiso, Aningkiso, Aphu ka chorora kiso, Singjam kapasi, Arya keng kachinglok, Lapen, Perui sangman kekor hehuya kiso aphan, Duwai methang Karbianglong pen habit arikang, Thengpia thekuru, Seluka, Jok am Lapen, Akaprek abab Amir hehui pen, Methang amat Duwai cheselam unpusi, Alangni pen pachinipon. Lapenalang li Karbialang pen traditional science alut huya phanta tokpong luputa pachini ponthu Karbialang pen dowaya putha ke tokpon japhan Institute of Homeo Health Sciences Education and Ayush Foundation Gulf of India tumpensi cherap dun luputa alang ni pen pachini pong Parko bathoyalong dak rong labangso Homeo Institute and Health Science Education Patirpi Ponsi Karbia Kheaphan Inglong Kedo Dawai Rikang Renui Pencheng Lok Thingpi Athe Thaihui Pen Phuso Pokso Lapen Iri Ekeng RFP ka Chenglok Punoi Phirui Sangman Karchu ke Kor Punoi Kichepa Meun Adawai Dokok Labangso Kiri Long Ajoine Pen Niltum Pini Labangso Ayut Foundation labangso health labangso science labangso education niltum Karbia lampen labangso ke than ponji science labangso institutes kangpu ponji phan niltum kachi sikdo tasi niltum non kitab tangtelang sita niltum labang mo iltum khepi Karbi hempu mukrang pu iltum jongsi chipu iltum jongsi aprang gedam jilang pulote Karbianglong iltum akhedoans tambe labangso
introduce long cherap cheto dun nai phan li chuningri la pen par ke karbiang long ke thek ding do tum ke thexer logo charli reso jang phan li la chuningri lo ilitum science mate la bangso education aputha ke abang khutin simtame la bangso bidisore la pen lam kache than nai phan bangke kenang so la sidil tum damtang arong hawar kele an bang nil tum la bangso awareness people lo guru siluka thilu la pen to beru eso jo anso la pen ke kapre ka dawai do purui sangman ke kor asontin a dawai la bangso kachini bang puda do tang lo la pen abang pu a dawai ta rethek lo la hai ke do ka venil tum research dam aphi ne tum cheng wise cheng sai pen si pin po hawar chin thong hawar la pen ke richo karbi along da humri dam lo alang li enusia teng bang ke karbia khai ke dawai khu po ko so pen cheng lok an partame repi ke cheng lok pen cheng lok singjam pasi la hai hoi bang ke karbiang long do pet pot ili karbi hem phu mukrang khai pi pot sepador unai alang li hirjumi dil tum phanang pidun ta so teng siji damtang phaikuni November achiklo tarik ner kep boithalangso punja hidi pialong lasi labangso karbia khe phan labangso ka panang por labangso entities impu ponlo akonon pret penafi sosang danta contingency hawar along thame dak parku bathoi rong hang rong lapen timung rong labangso dak along elong adim sinil tum labangso non tong sikot ben sekelangi phan labangso ahem thiklo lapen ke non tum parku bathoi long BKB high school MA school hawar pen chenglok ke doka ve afil long nil tum langdam lo non abang ke kaching thur the pinangan theklong oposi nil tum non matha ponthulo parku balong koson si khe phan kang thur ponjima pu nil tum la si prapjin pen labang so awareness ki pi ponji pen chenglok nil tum non wangji aning tarik krethro ka bang nil tum labang so traditional labang so medical institutes labang so kangpu ponji phan karbia khe phan aman ki the dung labang so bang lili doanarat phan tame nangchetu nangcherap dun ji phansi nili chuning rilo nansi lili pini karbiang long hamren lapen kheiduan phan nili labangsu Kovia rongkar che apora hosi ki dukcho Kovia the apor lote ki duki sungpen Kovia the pen pajok unpuke anutin atunta chini Mahamaya constituency kaparlo Sirakani Borbalia rongamekar hen phangcho lapen ila sigor atumasopo Ramesh phangcho Ametang hematheng no haprehini social long lelong kidam tang ningkan pho aprang Kovia klim so rong suri si so se epon nonapor an Kovia rong nang thelo non Kovia thepen ale kilong japor nang le tang lopusi pherang kya theng no than pachini pon Kardom non ni likido lake Mohama constituency ke parlo pon Serakani Ladakh Borbali warong nong sidola Borbali lake dog mukak pen kilometer thirok sini do dak pen kahelu lalo isinang li tumhana paklang ponjia alam thekela pulo Kowe kachuk tiki penta pinang an hem tunisi mate la Kowe penta me ason hem tunisi ke chubuchi phan ke pinang an la son kira pondu lasi ajak tumki longli hem longli do pusita me ajak tumke la hem pinini la kaprek siki pona son si thek mon long sita me la nang paklang pon ponang li tumhan la lang pon tha la dak chiri hi ni so se long le long la dak Borbali no ilitum phangcho sanghu se lang li la dak ha bihek pen stami ladak nang dosi la lungarong nang dosi ladak si pathir pono penaan aningkan pen pathir pono ladak si lasi ladak alang lima tha pen ladak chiri hini so se along le amena along le along ladak kuwe thuke kuwe loki pon lasi non la kuwe ka tiki pen stami isiang thek paklang pon ke la lo hem tu ni si ki chubuchi alang li non la nang the nang ding bom lo ma the do por pulo tangte anang li ni li tum stami chini pon po la so the non ko an ma dor keso lasi non alang li pen ethe chini chiho chiput palang li heno la salang li bangke athe ha bihek pen ke bang la dak sinang doko la si iminai lami ki sita me alang li ke cheteng ni eta son lo pusinang se thanon la salang li pen ethi thini ar rupang sena hoy apuni ketia pore itu roise itu
4-5 বছৰমান হ'ল মাটিটো কেইবিঘা 8 বিঘা 8 বিঘা পুলিটো কিমান পুলি মান 800 মান হ'ব আপুনি কেনেকৈ ভাবিছে যে এইটো মানে তামোলৰ কিবা পুলিটো ৰুলে এনেকুৱা হয় বুলি ভাবে এইটো এতিয়া আমি গোবৰ দি খান্দি পেলাই গোবৰ দিছোঁ গোবৰ দিয়াৰ পিছত জপাই দিছোঁ জপোৱাৰ পিছত আকৌ পানী দিছোঁ এনেকৈ আপুনি অকলে কৰিছিলে নেকি মই অকলে পুলিটো কৰ নিজৰ কিবা কৰিছিলে কিনি আনিছোঁ বেলেগৰ পৰা মই ভাবোঁ গৃহস্থজনেও ফলাফল পাব আৰু ময়ো লগাই দিলে ভৱিষ্যত মানুহবিলাকে হয়তো এই মানুহজনে ভাল কৰ্ম কৰে আৰু ভাল এইবিলাক নীতি নিয়ম মাজে চলাইছে বা চলাই নিব ভাল পাইছোঁ এনেকৈ ক'ব বুলি পেলাই মই মানে এইবিলাক কৰি আছোঁ আপোনাৰ নামটো ৰমেশ ফাংচু lalo alangli nang sethan lo alangli phangcho sangus tami ang sethan lo lasi pena an ki pangthir do ladak kuwe rong room setami la bab setami la hai padu de nang likum tami lang konik tha langmi pik an ki do setami la pen la bang so a khiti la kuwe karche pona bangke chihung ponang ji athela si longle khali bilo setami thang pasun che prodan chok sedet polasi alangli setami a hema thengnu along lo long le long bangke kuwe e delo Tang te pinia da babiota bangkila pansi kang toniklo kado kavita domi thakmi kurwang thu